18 décembre 1938. Dieu ne donne pas si la créature ne veut pas recevoir et si elle n'a pas la connaissance de la chose qu'il veut donner. Douloureuse condition lorsqu'on ne vit pas dans le divin vouloir. La nourriture divine, l'amour. Condition de Dieu lorsque la créature ne vit pas dans le divin vouloir. Comment la créature descend de sa ressemblance? Tout a été créé pour en faire don aux créatures. La divine volonté donne la capacité de nous faire comprendre, l'ouïe pour nous faire entendre, et elle transforme la volonté humaine. Je suis toujours dans les bras du divin vouloir qui me rend toute chose présente, afin de pouvoir me dire « J'ai tout fait pour toi, mais je veux que tu reconnaisses à quel excès mon amour en est venu. » Mais mon esprit s'égarait, et mon toujours aimable Jésus, qui veut toujours être le premier narrateur du fiat et de ses œuvres, toute bonté, me dit « Ma bienheureuse fille, faire connaître ce que nous avons fait pour les créatures est pour nous comme le retour de tout ce que nous avons fait. Mais à qui pouvons-nous le faire connaître? À celle qui vit dans notre vouloir. Parce que notre vouloir donne la capacité de nous comprendre, l'ouïe pour nous faire entendre, et transforme la volonté humaine pour qu'elle veuille ce que nous voulons lui donner. Vois-tu alors dans quelles pénibles conditions nous mettent les créatures lorsqu'elles ne vivent pas dans notre volonté? Elles font de nous un Dieu muet, incapable de faire savoir combien il les aime et combien elles devraient nous aimer. On peut dire que les communications entre le ciel et la terre sont rompues. Tu dois savoir que tout a été créé pour en faire don aux créatures. Chaque chose créée est porteuse du don et de l'amour avec lequel nous faisions ce don. Mais sais-tu pourquoi? La créature n'avait rien à nous donner, et comme nous l'aimions d'un amour suprême, et que nous voulions qu'elle ait quelque chose à nous donner, nous l'avons comblée de nos dons, comme s'ils étaient les siens. Parce que, si l'on n'a rien à donner, la correspondance s'arrête, l'amitié est brisée, et l'amour meurt. C'est pourquoi celle qui vit dans notre vouloir devient la dépositaire de toute la création. Et quelle joie lorsqu'elle se sert de nos dons pour nous aimer et nous dire « Voyez-vous combien je vous aime? Je vous donne le soleil pour vous aimer, et je vous aime de l'amour avec lequel vous m'avez aimé dans le soleil. Je vous donne les hommages, les adorations de sa lumière, ses multiples effets pour vous aimer, son acte continu de lumière pour me diffuser partout et mettre mon je vous aime sur chaque chose que touche sa lumière. Sais-tu alors ce qui se passe? Nous voyons la lumière du soleil, tous ses effets, tous les lieux où pénètre sa lumière, ornés par le « je vous aime », les adorations et les hommages de la créature. Mais il y a plus. Le soleil porte en triomphe l'amour du Créateur et de la créature. Ainsi, nous nous sentons unis dans le soleil, par une seule volonté et un seul amour. Et si la créature veut nous aimer encore plus, elle nous dit hardiment « Vous voyez combien je vous aime, mais ce n'est pas encore assez pour moi. Je veux vous aimer encore plus. Alors, j'entre dans votre inaccessible, immense et éternelle lumière qui ne finit jamais. Et dans cette lumière, je veux vous aimer avec votre amour éternel. » Tu ne peux pas comprendre notre joie en voyant qu'elle nous aime, non seulement dans nos dons, mais aussi en nous-mêmes. Conquis par son amour,
nous redoublons de dons en retour, et nous nous abandonnons à elle pour être aimés, non seulement de la manière dont nous aimons nos œuvres, mais ainsi que nous nous aimons nous-mêmes, et tout cela pour l'amour de la créature. Et ainsi, la créature se sert de toutes les autres choses créées pour nous faire de nouvelles surprises d'amour, en retour pour nos dons, pour maintenir la correspondance, pour nous dire qu'elle nous aime continuellement. Et nous, qui ne savons pas recevoir sans donner, nous redoublons nos dons, mais le plus grand don est de l'avoir portée dans les bras de notre volonté. Elle nous attire tellement que nous ne pouvons pas nous empêcher de parler de notre être suprême et de lui donner une autre connaissance sur ce que nous sommes, ce qui est le plus grand don que nous puissions faire et qui surpasse toute la création. Connaître nos œuvres est un don, mais en nous faisant connaître, c'est notre vie que nous donnons. C'est admettre la créature dans nos secrets. C'est le Créateur qui fait confiance à la créature. Vivre dans notre vouloir, être aimé, cela est tout pour nous, d'autant plus que l'amour de nous-mêmes forme notre nourriture continuelle. Mon céleste Père génère sans cesse son Fils, parce qu'il aime. En me générant, il forme la nourriture qui nous nourrit. Moi, son Fils, j'aime avec le même amour, et le Saint-Esprit procède. Avec cela, nous formons d'autres nourritures pour nous nourrir. Si nous avons créé la création, c'est parce que nous aimons. Et si nous la maintenons avec notre acte créateur et conservateur, c'est parce que nous aimons. Cet amour nous sert de nourriture. Si nous voulons que la créature nous connaisse dans nos œuvres et en nous-mêmes, c'est parce que nous voulons être aimés. Et nous nous servons de cet amour pour nous nourrir. Nous ne méprisons jamais l'amour. Pourvu que ce soit de l'amour, il nous est utile, il nous appartient. Notre amour apaise sa faim en étant aimé. Ayant tout fait par amour, nous voulons que le ciel et la terre, et toutes les créatures, ne soient qu'amour pour nous. Et si tout n'est pas amour, la souffrance entre, qui nous cause le délire d'aimer sans être aimé. Notre volonté est notre vie. L'amour est la nourriture. Vois à quelle noble et sublime hauteur nous voulons élever la créature, qui forme en elle-même la vie de notre volonté, dans laquelle toute chose, les circonstances, les croix, l'air même qu'elle respire, se convertiront pour elle en amour, afin de la nourrir, de telle sorte qu'elle pourra dire « La vie de votre vouloir est à vous et elle est à nous. Nous nous nourrissons de la même nourriture. » Nous voyons alors la créature grandir à notre image et à notre ressemblance. Et ce sont là nos vraies joies dans la création. Être capable de dire « Nos enfants nous ressemblent » et quelle ne serait pas la joie de la créature de pouvoir dire « Je ressemble à mon Père céleste ». C'est pourquoi je veux que la créature vive dans mon vouloir, parce que je veux que mes enfants me ressemblent. Si ces enfants ne reviennent pas dans mon vouloir, nous nous trouvons dans la condition malheureuse d'un père noble et savant, capable d'instruire tout le monde. Il est riche et doté d'une rare beauté. Mais ses enfants ne lui ressemblent pas du tout. Ils sont déchus de la noblesse de leur père. Ils sont pauvres, stupides, laids, sales, au point d'en être dégoûtants. Le pauvre père se sent déshonoré dans ses enfants. Il les regarde
et ne les reconnaît presque plus. Il les voit aveugles, boiteux, malades, et ils en arrivent au point de ne même plus reconnaître leur père. Ces enfants sont pour leur père une souffrance. Telle est notre situation. Ceux qui ne vivent pas dans notre volonté nous déshonorent et sont pour nous une souffrance. Comment peuvent-ils nous ressembler s'ils n'ont pas notre volonté? Notre volonté nourrit nos enfants avec notre propre nourriture qui forme en eux notre sainteté. Ils sont alors embellis de notre beauté et acquièrent la grande connaissance de leur Père. Notre fiat parle dans sa lumière et leur raconte bien des choses au sujet de leur Père, jusqu'à ce qu'ils en deviennent amoureux au point de ne plus pouvoir vivre sans leur Père, et cela produit la ressemblance. Ma fille, sans ma volonté, il n'y a personne pour les nourrir, personne pour les instruire, personne pour les former, personne pour les élever comme des enfants qui nous ressemblent. Ils sortent de notre demeure et ne savent pas ce que nous faisons, ni qui nous sommes, ni combien nous les aimons, ou ce qu'ils doivent faire pour nous ressembler. Par conséquent, ils sont loin de notre ressemblance. Comment peuvent-ils être comme nous, s'ils ne nous connaissent pas, et s'il n'y a personne pour leur parler de notre être divin? 25 décembre 1938. La descente du Verbe, la parole. Son dessein premier. Combien il est facile de faire naître Jésus, pourvu que l'on vive dans son vouloir. Le paradis que Jésus a trouvé sur la terre dans la Reine du ciel. Mon pauvre esprit poursuit son chemin dans le divin vouloir. Oh, combien le divin vouloir est heureux de voir sa petite nouveau-née qui va chercher ses actes afin de les connaître, de les embrasser, de les adorer, de les faire siens et de lui dire « Combien vous m'avez aimé ?» Je m'arrêtai ensuite à la descente du Verbe sur la terre, et j'étais prise de pitié en le voyant seul. Mon doux Jésus, avec une inexprimable tendresse, me surprit et me dit « Ma très chère fille, tu te trompes. La solitude vient de l'ingratitude humaine. Mais pour ce qui est du divin, nos œuvres m'accompagnaient et ne me laissaient jamais seule. Tu dois également savoir que le Père et le Saint-Esprit sont descendus avec moi. Alors que je demeurais avec eux dans le ciel, ils sont descendus avec moi sur la terre. Nous sommes inséparables. Nous ne pourrions pas nous séparer, même si nous le voulions. Nous pouvons tout au plus nous bilocaliser, et tandis que nous avons notre trône dans le ciel, nous formons notre trône sur la terre, mais sans jamais nous séparer. Le Verbe, la parole, peut bien prendre la partie opérative, mais le Père et le Saint-Esprit sont toujours concurrents. De plus, dans l'acte de ma descente du ciel, tous ont voulu m'accompagner et me rendre les honneurs qui me sont dus. Le ciel m'accompagnait avec toutes ses étoiles pour me rendre les honneurs de mon immutabilité et de mon amour qui ne finit jamais. Le soleil m'accompagnait pour me rendre les honneurs de ma lumière éternelle. Oh, combien il m'exaltait par la multiplicité de ses effets. Je peux dire qu'il me faisait un berceau de sa lumière. Et avec sa chaleur, il me disait, dans un langage muet, « Vous êtes lumière, et je vous honore, je vous adore, et je vous aime, de la lumière même dont vous m'avez créé. »
Tous m'entouraient. Le vent, la mer, le petit oiseau, tous et toutes choses, pour me donner l'amour et la gloire avec lesquels je les avais créés. Certains exaltaient mon empire, mon immensité, d'autres mes joies infinies. Les choses créées me faisaient fête, et si je pleurais, elles pleuraient également, parce que ma volonté qui résidait en elles les informait de ce que je faisais. Et, oh, comme elles se sentaient honorées de faire ce que faisait leur Créateur. Et j'avais la compagnie des anges, qui ne me laissaient jamais seule. Et, comme tous les temps m'appartiennent, j'avais la compagnie de tous ceux qui allaient vivre dans mon vouloir. Ma volonté les portait dans ses bras, et je les sentais palpiter dans mon cœur, dans mon sang et dans mes pas. Et, me sentant investi par eux tous, aimé par ma volonté, je me sentais payé de retour pour ma descente du ciel sur la terre. Tel était mon premier dessein, remettre de l'ordre dans le royaume de ma volonté au milieu de mes enfants. Je n'aurais jamais créé le monde si je ne devais pas avoir les enfants qui me ressemblent et qui vivent de ma volonté. Ma volonté se serait trouvée dans la condition d'une pauvre mère stérile qui n'a pas le pouvoir de générer et qui ne peut se former une famille. Par conséquent, ma volonté a le pouvoir de générer et de se former sa longue génération, de former sa famille divine. Après quoi, je continuais à penser à la descente du Verbe divin, la parole, et je me disais, comment Jésus peut-il jamais naître dans nos âmes? Et le cher petit bébé ajouta, ma fille, me faire naître est la chose la plus facile qui soit. De plus, nous ne savons pas faire des choses difficiles. Notre puissance rend tout facile, pourvu que la créature vive dans notre vouloir. Tout est fait. Lorsque la créature veut vivre dans notre vouloir, elle forme déjà la demeure pour ton petit Jésus. Dès le moment où elle veut commencer à faire ses actes, elle me conçoit. Lorsqu'elle aime dans mon vouloir, elle me revêt de lumière et me réchauffe de toutes les froideurs des créatures. Chaque fois qu'elle me donne sa volonté et prend la mienne, je m'amuse comme avec un jouet et chante victoire pour avoir gagné le vouloir humain. Je me sens comme un petit roi victorieux. Vois-tu, ma fille, combien cela est facile pour ton petit Jésus? Parce que, lorsque nous trouvons notre volonté dans la créature, nous pouvons tout faire. Notre volonté nous administre tout ce qui est nécessaire, et tout ce que nous voulons pour former notre vie et nos plus belles œuvres. Mais, lorsque notre volonté est absente, nous sommes bloqués. Chez certaines, c'est l'amour qui manque. Chez d'autres, la sainteté. Chez d'autres, la puissance. Et en d'autres encore, la pureté et tout ce qui est nécessaire pour faire renaître notre vie et la former dans les créatures. Par conséquent, tout dépend des créatures. De notre côté, nous nous mettons nous-mêmes à sa disposition. De plus, dans ma naissance, ma divine maman m'a formé une belle surprise. Avec ses actes, avec son amour, avec la vie de ma volonté qu'elle possédait, elle a formé mon paradis sur terre. Elle n'a fait que tresser toute la création avec son amour, déployant des mers de beauté pour me faire voir nos divines beautés et sa propre beauté qui brillait en chacune d'elles. Comme il était beau de trouver ma maman dans toute la création, où je pouvais jouir de sa beauté et de la beauté de ses actes. Elle déployait ses mers d'amour pour me montrer qu'elle m'aimait en toutes choses. Je trouvais en elle mon paradis d'amour et j'étais heureux et joyeux dans les mers d'amour de ma maman.
dans mon vouloir, elle formait la plus belle musique, les plus délicieux concerts, de sorte que la musique de la patrie céleste ne manquait pas à son petit Jésus. Ma maman pensait à tout, afin que rien ne me manque des joies du paradis que je quittais. En me penchant sur son cœur, j'éprouvais des harmonies et des satisfactions telles que j'en étais ravie. Ma chère maman, en vivant dans mon vouloir, a pris le paradis dans son sein et l'a fait goûter à son fils. Et tous ces actes ne servaient qu'à me rendre heureux et à redoubler mon paradis sur la terre. Et, ma fille, tu ne connais pas encore une autre surprise. Celle qui vit dans mon vouloir est inséparable de moi, et chaque fois que je renais, elle renaît de nouveau avec moi, de sorte que je ne suis jamais seule. Je la fais renaître avec moi à la vie divine. Elle renaît à un amour nouveau, à une sainteté nouvelle, à une beauté nouvelle. Elle renaît dans les connaissances de son Créateur, et elle renaît dans tous nos actes, et même dans chaque acte qu'elle accomplit, elle m'appelle pour renaître et former un nouveau paradis pour son Jésus. Et je la fais renaître avec moi, pour la rendre heureuse. Rendre heureuse celle qui vit avec moi est une de mes plus grandes joies. Aussi, sois attentive à vivre dans mon vouloir, si tu veux me rendre heureux, si tu veux que je trouve dans tes actes mon paradis sur la terre, et je penserai à te faire goûter les océans de mes joies et de mes bonheurs. Nous nous rendrons tous les deux heureux. 28 décembre 1938. Comment est formé l'écho entre le Créateur et la créature? Comment un acte dans le divin vouloir se trouve partout? Le roi et l'armée, la maternité de la reine du ciel. Bien que mon pauvre esprit vive un cauchemar de terribles douleurs et que j'ai l'impression de mourir, je fais ce que je peux pour suivre les actes du vouloir suprême, mais avec difficulté. Je me tourne vers le vouloir suprême pour y trouver refuge et des forces dans l'état où je me trouve. Et mon bien-aimé Jésus s'est pris de compassion, et avec tendresse, il me dit: Fille de ma volonté, courage, ne te laisse pas aller. Le découragement fait perdre des forces, et tu te sens loin de moi, qui vis en toi et t'aime tant. Tu dois savoir que lorsque la créature entre dans notre vouloir pour y déposer sa volonté et prendre la nôtre, notre écho divin commence dans la créature. Et en entendant notre écho, nous disons: Qui a tant de vertus au point de produire l'écho de son amour, de son souffle et de son battement de cœur dans notre être suprême? Ah, c'est une créature qui a reconnu notre volonté et qui entre pour vivre en elle. Qu'elle soit la bienvenue. Nous, en échange, nous ferons sentir notre écho dans la créature de telle sorte que nous respirerons d'un même souffle. Nous aimerons d'un même amour. Nous aurons le même battement de cœur et nous sentirons que la créature vit en nous. Nous ne nous sentirons jamais seuls et la créature sentira que nous vivons en elle. Elle aura la compagnie de son Créateur qui ne la laissera jamais seule. Tu dois savoir que chaque acte accompli dans notre vouloir ne finit jamais. Il est continuellement répété. Et comme ma volonté se trouve partout, cet acte se trouve répété au ciel, dans les choses créées, en toutes choses. Par conséquent, un acte dans notre volonté surpasse tout, remplit le ciel et la terre, et nous donne
tant d'amour et de gloire que toutes les autres œuvres sont comme des petites gouttes en comparaison à la mer, parce que c'est nous-mêmes qui nous glorifions et qui nous aimons nous-mêmes dans la créature qui se recouvre de son Créateur et opère avec lui. Quelle que soit la beauté des choses que la créature peut faire en dehors de notre vouloir, elles ne peuvent jamais nous plaire, parce qu'elles ne nous donnent pas ce qui est à nous. Elles ne peuvent pas se diffuser partout. Un tel amour est si petit qu'il recouvre à peine l'acte que la créature accomplit, si tant est qu'il puisse le faire. Tu dois savoir que bien que nous aimions beaucoup la créature, nous ne pouvons pas tolérer qu'elle soit parmi nous indécente, sale, sans beauté, dénudée ou couverte de haillons misérables. Il ne serait pas digne de notre suprême majesté d'avoir des enfants qui ne nous ressemblent pas ou qui ne sont pas revêtus des vêtements royaux de notre fiat. Ce serait comme un roi dont l'armée et les sujets sont mal vêtus, couverts de sainteté, au point de rendre leur apparence répugnante. Certains seraient aveugles, d'autres boiteux ou difformes. Ne serait-ce pas un déshonneur pour ce roi d'être entouré d'une armée de misérables qui inspirent la pitié? Ne devrait-on pas condamner ce roi qui ne veille pas à se former une armée digne de lui? Ne devrait-on pas être en admiration non seulement à la vue de la majesté de ce roi, mais également de sa belle armée bien ordonnée, de sa belle jeunesse et des habits qu'elle porte? Ne serait-ce pas un honneur pour ce roi d'être entouré par des ministres et une armée qui font plaisir à voir? Notre invincible amour, avec une infinie sagesse, désireux de traiter avec chaque créature individuellement, a disposé de donner ma volonté à la créature afin que ma volonté puisse l'embellir de sa lumière, l'habiller de son amour et la sanctifier de sa sainteté. Vois-tu ainsi combien il est nécessaire que notre volonté règne dans la créature? Parce que ma volonté seule a le pouvoir de purifier la créature et de l'embellir afin de former notre divine armée. Et nous serons alors honorés de vivre avec eux et en eux. Ils seront nos enfants, qui seront autour de nous, habillés de nos vêtements royaux et embellis à notre ressemblance. C'est pourquoi notre volonté commence par purifier, sanctifier et embellir. Ensuite, elle les admet dans notre vouloir pour les faire vivre avec nous. De plus, lorsque la créature entre dans notre vouloir, notre amour est si grand que notre être divin fait tomber sur elle une pluie d'amour et, la voyant tellement aimée, tous les anges et les saints accourent pour l'entourer et l'aimer. La création elle-même exulte de joie en voyant notre volonté triomphante dans cette créature. Tous la comblent d'amour et, oh, comme il est beau de voir cette créature que tous aiment. Et la créature se sent si reconnaissante d'être aimée par tous qu'elle aime tout le monde en retour. Après quoi, je continuai ma ronde dans le divin vouloir, et j'arrivai à la naissance du petit Jésus, qui tremblait de froid, pleurait et sanglotait amèrement. Les yeux gonflés par les larmes, il me regarda et demanda mon aide. Et, entre ses sanglots et ses gémissements, il me dit : « Ma bonne fille, le manque d'amour de la créature me fait pleurer amèrement. Lorsque je vois
que je ne suis pas aimée. Je me sens blessée, et cela me cause tant de peine que je sanglote. Mon amour court et poursuit chaque créature. Je la cache et remplace sa vie avec ma vie d'amour. Mais ces ingrates créatures ne me disent même pas un seul « je t'aime ». Comment pourrais-je ne pas pleurer? Aussi, aime-moi si tu veux calmer mes pleurs. Écoute, ma fille, et fais bien attention. Je veux te dire une grande surprise de notre amour, et il faut que rien ne t'échappe. Je veux te faire connaître l'étendue de la maternité de ma céleste mère, ce qu'elle a fait, combien cela lui a coûté, et ce qu'elle fait encore. Tu dois savoir que la grande reine n'était pas seulement ma mère en me concevant, en me mettant au monde, en me nourrissant de son lait, en prenant soin de moi de toutes les manières possibles durant mon enfance. Cela ne suffisait pas à son amour maternel, ni à mon amour comme son fils. Son amour maternel courait dans mon esprit, et si des pensées m'affligeaient, elle étendait sa maternité dans chacune de mes pensées. Elle les cachait dans son amour et les embrassait. Je sentais alors mon esprit caché sous son aile maternelle, qui ne me laissait jamais seule. Chacune de mes pensées avait ma mère qui m'aimait et me donnait tous ses soins maternels. Sa maternité s'étendait en chacun de mes souffles et de mes battements de cœur. Et si mon souffle ou mon battement de cœur suffoquait d'amour et de peine, elle accourait avec sa maternité pour ne pas me laisser suffoquer d'amour et mettre un baume sur mon cœur transpercé. Si je regardais, si je parlais, si je travaillais, si je marchais, elle accourait pour recevoir mes regards, mes paroles, mes œuvres et mes pas dans son amour maternel. Elle les couvrait de son amour maternel, les cachait dans son cœur et me dorlotait. Je sentais son amour maternel, jusque dans la nourriture qu'elle me préparait, et je goûtais en la mangeant sa maternité qui m'aimait. Et que dire de l'expression de sa maternité dans mes souffrances? Il n'y avait pas de souffrance, ni de gouttes de sang que je versais, où je ne sentais ma chère mère. Après m'avoir dorlotée, elle a pris mes souffrances et mon sang, et les a cachées dans son cœur maternel pour les aimer et continuer sa maternité. Qui pourrait dire combien elle m'aimait et combien je l'aimais? Mon amour était si grand qu'il m'était impossible de ne pas sentir en moi sa maternité dans tout ce que je faisais. Je peux dire qu'elle courait pour ne jamais me laisser seule, même dans ma respiration. Et je l'appelais. Sa maternité était pour moi un besoin, un soulagement, un soutien pour ma vie ici-bas. Écoute, ma fille, une autre surprise d'amour de ton Jésus et de ta céleste mère. En tout ce que nous avons fait, l'amour n'a jamais connu d'obstacle entre nous. L'amour de l'un coulait dans l'amour de l'autre pour ne former qu'une seule vie. Mais, en voulant faire la même chose avec les créatures, combien nous trouvons d'obstacles, de refus et d'ingratitude. Mais mon amour n'arrête jamais. Tu dois savoir que lorsque mon inséparable mère étendait sa maternité à l'intérieur et à l'extérieur de mon humanité, je la constituais et la confirmais ainsi mère de chaque pensée, de chaque souffle,
de chaque battement de cœur, de chaque parole de toutes les créatures. Et j'étendais sa maternité dans leurs œuvres, dans leurs pas et dans toutes leurs souffrances. Sa maternité court partout, dans les dangers de tomber dans le péché. Elle court et couvre les créatures de sa maternité pour les protéger de la chute. Et si elles tombent, elle leur laisse sa maternité pour les défendre et les aider à se relever. Sa maternité court et s'étend sur les âmes qui veulent être bonnes et saintes, comme si elle trouvait en elle son Jésus. Elle devient mère de leur intelligence. Elle guide leurs paroles, couvre les créatures et les cache dans son amour maternel, afin d'élever beaucoup d'autres Jésus. Sa maternité se montre sur le lit des mourants et, en se servant des droits de son autorité de mère que je lui ai donnée, elle me dit, avec un accent si tendre que je suis incapable de rien lui refuser: mon fils, je suis mère et ce sont mes enfants. Je dois les mettre en sûreté. Si tu ne m'accordes pas cela, ma maternité sera compromise. Et en disant cela, elle les couvre de son amour et les cache dans sa maternité pour les sauver. Mon amour était si grand que je lui ai dit: ma mère, je veux que tu sois la mère de tous, et ce que tu as fait pour moi, je veux que tu le fasses pour toutes les créatures. Étends ta maternité sur tous leurs actes, de telle sorte que je les verrai toutes couvertes et cachées dans ton amour maternel. Ma mère accepta et demeura confirmée, non seulement comme mère de toutes les créatures, mais aussi comme celle qui couvrira chacun de leurs actes de son amour maternel. C'est une des plus grandes grâces que j'ai accordées à toutes les générations humaines. Mais combien de souffrances ma mère ne reçoit-elle pas? Les créatures vont jusqu'à nier sa maternité et refuser de la reconnaître comme mère. C'est pourquoi le ciel tout entier prie et attend avec impatience que la divine volonté soit connue et qu'elle règne. C'est alors que la grande reine fera aux enfants de mon vouloir ce qu'elle a fait à son Jésus. Sa maternité prendra vie dans ses enfants. Je donnerai ma place dans son cœur maternel à tous ceux qui vivront dans mon vouloir. Elle les élèvera pour moi, guidera leurs pas et les cachera dans sa maternité et sa sainteté. Son amour maternel et sa sainteté s'imprimeront dans tous leurs actes. Ils seront ces vrais enfants, qui seront comme moi, en toutes choses, et, oh, comme je voudrais que chacun sache que tous ceux qui veulent vivre dans mon vouloir ont une reine et une mère puissante, qui leur donnera tout ce qui leur manque, et les élèvera dans son sein maternel. En tout ce qu'ils feront, elle sera avec eux pour modeler leurs actes sur les siens, si bien qu'ils seront connus comme des enfants qui ont été élevés et éduqués par la maternité aimante de ma maman. Ce sont ces enfants qui la rendront heureuse et qui seront sa gloire et son honneur. Fiat adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in cielo et in terra.